Cónibaror hóboror program. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Cónibar 27 tarík Disembor 2025 ar cónibar 3 tarík Januari 2026or bútore zedún hál háliyot ókkol guzori giyói Bormar bútore ar baire Rohingya loi taalluk goré de hóborot onoráre istekbal gorá zar. Añí así Rohingya Human Rights Network or torfóttun ar onorá fúnon de añárar hóboror surhi. Hóboror surhi. Arkan Armiye Rohingya ókkolore lorasora goittó noder Butidongor mazé. Mondhur mazé Rohingya ókkol bolazuri dáibolla toiyari gorér, dóri felaibór dhor beci óigiyoi goi de híyanolla. Teknaf Rohingya kemfor mazé oin dóriyore 50cánottún baré beci gór zoli giyói. Hóboror kúlasa. Butidongor elakar manúic ókkolor hotá mutabek, Buddhist Arkan militaries, Arkan Army zibá asé, hítara nuwa goríyore Rakhine community ókkolore settle gorér Singoping fara ziyán asé, yíanor mazé, zeçé niki age Rohingya ókkol tákito, ehón beci dhora nuwa manúic ókkol aiyér de híyanolla bóli. Arkanor hotá mutabek, goto mongolbar din nuwa manúic ókkol ainné hok sátta bútore. Hé fara híyanottú Rohingya ókkol zaibolla honó ezazot noder, kiyólla bóli hoilé hé fara híyanor mazé aám manúic ókkol asé de híyanolla. Hóboror mutabek aró hoiyé de, hé restriction híinolla bóliyore rasta ókkol block óigiyoi goi, Rohingya ókkol ek farattú arek zagar mazé zaité. Ar zaibolla bóli hoiyore hítarare force gorér nuwa gorí rasta ókkol bañdíbolla, zibá niki beci lamba yó ar beci muckil ó. E hóbor gán faa giyé de Arkan Now Agency torfóttun 31 tarík Disembor 2025ot. Mondhur mazé táikke de Rohingya ókkol beca beci dhorar, Arkan Armiye bola zuriyore nam ókkol lor military service or mazé camil óibolla bóli. Ziyánolla bóli beca beci manúic ókkol Bangladecor uzu aái zaibolla toiyar óiye, ítara nizor zindigire hótarar mazé dhaliyore. Dhoilla bodhoilla ward ókkolot asé de manúic ókkolor hotá mutabek, Arkan Armir manúic ókkol atarafor farailla ókkolore góre góre zai zaiyore nam ókkol lor, zetará niki tará select goríbo, hétarattún training or mazé hámaka camil ówa foribó bóli hoi. Hítara añárar rastar mazé aiyére, añárar goltir mazé aiyére góror nam ókkol lekílo, en hoiyére uggúa Rohingyar maincé hoiyé, Khe I Theng ward ottún. Añár góror manúic beca beci dhora giyé goi. Kiyólla bóli hoilé añára nozaní aiyér de thaimor mazé ar motto haré liza goi. Zodi añára mouka faidde ói tákile añára hámaka Bangladecor uzu zaiyum goi bóli hoiyére hoiyé. E hóbor gán faa giyé de Rohingya hóboror torfóttun 31 tarík Disembor 2025. Oin dóriyore 50cánottún baré beci gór ókkol furi giyé goi Rohingya refugee camp or mazé Cox's Bazar Teknafor elakat. Oin nuwa dóri accíl de 10 baze 30 minitor ratiya cónibar din Ledadoni Nila camp or mazé, ziyánore niki camp 24 ar 25 bóli hoiyére zana za. Fire fighters ókkole oinore nifaiye 2 gónta háñsaháñsi oin zoli baade. Honó casualty aijjó foijjonto report gorá no za, kintu official ókkolor hotá mutabek beca beci borbad ókkol, luksán ókkol óigiyoi goi. Abul Foyaz bóli hoiyére uggúa camp or mazé tákito de manúic, manúic ókkole kucíc goijjíl oin ókkolore nifaibolla, kintu oin beca beci dhoóñr óigiyoi goi de híyanolla bóliyore, telfal loiyére, bac loiyére, ar beci góno góno baindé de híyanolla bóli nifai no fare. E hóbor gán faa giyé de BD News or torfóttun 29 tarík Disembor 2025ot.